Abò mie zabiją, abò mie pòwieszą. Abò mie te wronë pò pòlu rozniesą. Abò mie zabiją, abò mie pòwieszą. Abò mie te wronë pò pòlu rozniesą. Abò mie zabiją, sztëczi pòrąbają, me pro... Miesąc ju jej ni ma. Jô ni mògã ùwierzëc, jak më mòglë do tegò dopùszczëc. Të gwësno mëslisz, że leno tobie je lëchò. Jô nawetka òb noc òka nie zmerkóm. Ale wszëtcë jã szukają, dobrze wiész. Lepi bądz sztël! Adu! Ale żebë të nie mësla, że jô nie jem nick w sztãdze zrobic. Jô so to ùdokazniã, òbôczisz. Jula sã nalézë. Na gwës. Co? Co to je? Zadżiniony 2017. Tu téż 2018. Kò co to je lóz? Co to mô bëc? Të mdzesz pòstãpny. Ale diachle, jô sóm nie wiedzôł, że jô jich jaż tëli móm. A të co? Cëż të tu chcôł? A të co? Taczi kòmùdny sedzysz. Corôz wiãcy pijesz. Czedë swiat na trzézwò je nie do przëjãcô. Gwësno cë chto zdżinął. Mòże sostra? A skądka të to wiész? Skądka jô to wiém? Kò jô doch czëjã, co sã wkół dzeje. Të gadôj, abò cë wëkarajã szwągiem bùten. To doch chòdzy ò mòjã sostrã. Jô cebie chcôł cos rzeknąc, le terô mie z głowë wëpadło. Tu w òkòlim chòdzy jaczis strëch w ancugù i pògòrchã seje. Lëdze gôdają, że òn sã kôże krwią pòdpisëwac. Rzeczë mie, chto kòmù sã kôże krwią pòdpisëwac? Të mëslisz, że... No paralisza jasnégò, to je niemòżlëwé. Të chcesz òcëganic samégò sebie. Wez so przezdrzëj wkół, co tu je lóz. Òd przódë tu dërch chto zdżinie. Tegò nie robią żódné lumpë. Czë të tegò chcesz, czë nié, mùszisz sã z tim pògòdzëc. Czôrné je i tuwò. Pleszczesz. Cebie mést w łepie draszi. To je niemòżlëwé, człowiecze. Nie chcesz wierzëc, to nié. Jô cebie òstrzégł. Jak nen szatan cebie wëwieze w jaką kùlã, to të so przëbôczisz, co jô cebie tu rzekł. Të jesz nie wiész, chłopie, co ce czekô. Damroka. A co të so mëslała? Że to je tak ajnfach? Że të wszëtkò mòżesz? Platkã wëdac? Swòjã chëcz miec? I to wszëtkò za darmôka. No tej, znaczi, ma sã ju nie òbôczima na tim swiece. Do ùzdrzeniô. Hewò widzysz. Tak to wëzdrzi. Nick z tim nie zrobisz. Ale to je mòja sostra, to je... Nié, to je niemòżlëwé, chłopie, co të pleszesz? To je bùten szëkù. Jô cë jesz cos rzekã. Chòdzą pludrë, że jidze gò załatwic jaczim zemłotim zelim, le tak pò prôwdze nicht nie wié, co to je za zeli. Wiém tëli, że to nie je nic òsoblëwégò. Mòżesz to bòdôj nalezc. Sedzysz jak jaczis stôri, a jô móm żdac na ce doma. Jula ju zadżinãła. Móm jesz ślëbnégò szëkac? A ten dze szedł lóz? Co të jes, głëchi? Dodóm rôd! Ale flot! A co? To je czas zjiscëc ùgôdënk. Dzysô słuńce wstało jinszé, bò tak dalek òd ce je. Mòje mëslë są dzes kòl ce, co të robisz, dze të jes. Na ti czëstoce zemi wszëtkò jinszé dlô mie je. Òstało blós twòje zdjãcé, na nim smiejesz sã do mie. Òkò mòje czekô na mie. Ju niedługò bãdã pòd òczama wszëtczich gwiôzdów szeptôł, jak miłujã ce. Òkò mòje. Radio Kaszëbë, Dominik Lewicki. Przeriwómë aùdicjã. Mùszimë waju òstrzec i pòinfòrmòwac ò pòstãpnëch pòrwaniach. Òd jaczégòs czasu do naji redakcje dochôdają wiadła ò zadżinionëch òsobach na Kaszëbach. Naji gazétnicë robią ju wszëtkò, bë dowiedzec sã, co sã dzeje. Wëpasujta na se. Co to sã dzeje na tim swiece? Cos ten strach tu chce. Witôjce, jô jem Kòcowiara. Nëże jô szukóm za jednym człowiekã, tu móm zapisóné. Aleksander Majkowski. Znajece wë gò mòże? Jô bë miôł do niegò sprawã. Mòże znajã. Mòże nie znajã. Jo. Òn tu mieszkô, sąsôd. Òdkazac mù co? Nié, nie darwôce, jô gò sóm nalézã, jô bë z nim sóm pògôdôł. A tak jak më so rozpòwiôdómë, przë leżnoscë wiéce wë mòże, co to je? Jak wë to zrobilë? A to? Nié, to blós taczi. Mie jidze ò to, cëż to je, bò móm tegò fùl doma, a za diôchła nie wiém, co to je. Mòże wë mie pòmòżece. Nié. Dalëbóg. Nie wiém, co to je. Ale wierã, że sã wëdowiém. Dómë radã, le pòmalinkù. Nie mdã z tim nëkôł jak diôbéł z dëszą. Spòkójno, wë nie jesce pierszi ani òstatny. Tej co, më bë mòże pòdpiselë? Abò jinaczi. Chcemë sã pòtkac kòl mie doma. Mój môl, Łączińskô Hëta, lepianka w lese. Rôczã serdeczno. Bóg zapłac. Mòże przëjadã. Jesz òbôczã. Nié. Zdżinął. Diôble, co to za kòmediô? Jô jemù fùl łeb. Sygnie. Jesz ce to mãczi, co? Jo. Kò robiã, co mògã. Ale wiész, nôbarżi mie denerwùje to, że nie wiém, dze òna je. Tak wiész, że jô jem z tobą. Lepi dołóż na òdżin, co? Felëje mie, wiész, ale ten chłop w ti karczmie, co ò tim zelskù gôdôł 2 miesące temù, to mie dërch w głowie sedzy, słëchôj. Co të pleszczesz? Jaczi chłop, jaczé zelskò? Jezu. Dzywné. Ale czekôj. Të czuł, co sã stało w Lëzënie, tak z 5 miesąców nazôd? A tam cos gôdają, wiész, to wedle mie to są pludrë. Nié, tam lëdze ni mają ò czim gadac. Klapë robią. No doch, jô to słëszã. Przecã bëm ce nigdë nie òcëganiła. Słëchôj. Jedna biôłka sã òbtoczëła w smòle i tedë w piórach. I nibë pòszła na pòle, dze béł taczi chłop, nibë w ańcugù, to nibë bëło jegò pòle. W kòżdim razu òna sã tam zaczãła tarzac i chcała pò prôwdze wiedzec, jak sã to zelskò nazéwô. Òn chcôł wiedzec to òd jaczégòs jinszégò chłopa, ale òna sã tak tarzô, tak lëdze gôdają. Jô so gôdôł, to są klapë. Doch jô tak czëła. No i to zelé sã nazéwô titóń. Zelskò, zelskò, zelskò. Ten chłop w ti karczmie gôdôł ò tim zelskù. Co të pleszczesz? A, prawie. Chto to béł ù cebie reno? To béł jesz jaczis dzywny strëch, nie wiém, co òn chcôł tak richtich. Òn mie wizytkôrtã dôł. Òbôcz. I gôdôł, że jô móm do niegò do chëczë przëjachac. I tam Òdgadnął cos tam, co òn tam miôł w jaczims rogù. To nie wiém, ò co mù szło. Jaczim rogù? Zarô, zarô. Të wierã nie mëslisz, że to je nen diôbéł? Jô nie wiém, białkò, chto to je, ale jô bë chãtno tam jachôł, sã dowiedzôł, le jô nie wiém, diôble, co w tim rogù bë mògło bëc. A to béł warënk, cobë tam przëjachac. Jô wiém, co tam je. No to je nen piôch, co sã ten chłop tak gò bòjôł. Òn sã zwie Tobaka. Të mëslisz, że to... Ale proszã cã, dzysô nie jedz do niegò. Dôwôj mie tã wizytkôrtkã. No ale dzysô do niegò nie jedz. Dôwôj, dzys mòże nié. Ale witro na gwës pòjadã do niegò. Pòjadã, rozmiejesz? Ale jeżlë ju tak chcesz, to jidz so, dôj pòkój. Kùreszce. Tak mie głowa bòli. To całi dzéń tëli rozmajitëch jiwrów. Jidã spac, białkò. Żebë mù sã leno nick nie stało. Proszã. Równak të przëszedł. Wëbaczë ten bajzel, to pò stôrëch miéwcach tu òstało. Jô móm ten bùdink òd jaczégòs czasu. To òd dreszczi w òbrëmienim geszeftów. I co? Jak wëzdrzi, fejn? Jo. Wiele placu. Wszãdze dalek. Nicht ce tu nie nalédze, lëdzy tu ni ma. Kòmù lepi. Wiész të, co to je? Të sã zdzëwisz, ale jô téż wiém. To je tobaka. Do sëpaniô w kùzer. Ale të jes rozëmny chłop i mie sã zdaje, że të nie przëszedł tu. Chto të jes? Ò co cë jidze? Jô jem ten, co mô twòjã sostrã. Fanzolisz. Të gadôj! Gadôj! Dze òna je? Chcesz jã widzec? Chcesz jã widzec? Jo. Wez pòdpiszë. Żëcé za żëcé. Të za niã. Òna nie je dalek. To nie mdze jiwer, ale nie je téż tak ajnfach. Òna wiedza, co sã rëchtëje. I za to przińdze wiôldżi priz. Ale twòja dësza je wicy wôrt dlô mie jak ji. Të rozmiejesz? Nié. Nie rozmiejã. Të ni môsz swiądë, jaką mòc mô kaszëbskô tobaka. Co të robisz? Co to mô bëc? W kùńcu. To je ten plac. Jula! Jula! To nié. A to mùszi bëc, no, jo, Jula! Nié. Jula! Tata je doch, jo! Rzeczë co? Je w drëdżi jizbie. To nie mòże bëc. W drëdżi jizbie. Nie mòże bëc. A co të mëslôł? Że mie je tak ajnfach ùpitoszëc? że mòżesz mie załatwic z tą kòpicą tobaczi? To doch je dud. Co to mô bëc? Tu wicy taczich kùńdów jak të bëło. Przëchòdzëlë i wiedno robilë mie przék. Jeden chcôł swòjã stanicã. Cyrograf pòdpisôł, a terô je dud. Stanica kòl mie wisy. Jiny chcôł ùkradnąc kòmùs vloga. Zrobił to, a terô? Të chcôł bëc wikszi kùńda jak jô. W żëcym ni ma nick za darmôka. Merkôsz, ò co jidze? Trzëmpësk. Mòji dëszë të tak letkò nie chwëcysz. Nigdë mie nie dobãdzesz. Niech hùch tegò marnégò żëcô przińdze na mie! Tu, Jula? Jo, Jula. Jo, za sztudn bãdzesz mia bezpiek. Ne? Nót sã rëchtowac. Dësze żdżą za òdzamkòwanim sã z tim swiatã. Të téż ni môsz trzech żëwòtów. Zdechôj. Bijta, bijta flot, rëchli! Chùtkò! Dawac, dawac! Chłopie, wez sã zastanów jesz rôz. Doch to je dôwno pò wszëtczim. Dôj ju pòkù. To le nie je jeden pùrtk. Jich je wiele wiãcy. Ale kaszëbskô tobaka mô mòc. To nie je żóden pùlwer. Jaczis tam Red Bull. Jô jich rozwalã wszëtczé. Blank. Ni mòżesz. Nie rozmiejesz? Të jes dlô mie wszëtczim. Bez cebie mòje żëcé ni mô cwekù. Dómë radã. Jakòs to doch bãdze. Mùszi bëc. Trzimôj sã. Julkò, czas jic w drogã. Trzimôj sã. A, le sã nie òbezdrzë, a jô mdã nazôd doma. Le mie nie zrëchtuj taczégò werszaftu jak òstatno, jo? Lepi òpôsôj na se. Biôj le z Pana Bògã. Z Bògã. Trzimta sã. Òbòje. Z Bògã. Òn wrócy doch, jo? Mùszi. Jinaczi gò zabijã. Dómë radã. Mëslita, że to je kùńc? Nié. To le je dopiérkò zôczątk. Za sztërzema wieżëcama, piãcoma òtalżënama. Czas skùńczëc z rozkòscérzanim tegò pataractwa, a pòkazac, jak pò prôwdze wëzdrzi kaszëbsczi górz. mądri białczi kaszëbsczégò chłopa, nicht ju dzys nie pamiãtô. Mòże blós nôstarszi Kaszëbi, co na tobakã gôdają jesz czasã diôbelsczé zelskò. Mamkò, to wszëtkò bëło naprôwdã? Jo, sënkù, a terô biôj spac. Dobri nocë.